Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Tauson Kamalata. Poyamba nkhanizi na imitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mtundu wa Malawi kuti uthandize boma kutukula dziko lino. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani za ndale kuti zipewe mchitidwe osokoneza bungwe loyendetsa zisankho la MEC zomwe ati zitha kuchepetsa chiwerengero cha anthu odzavota pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yalephera kugwiritsa ntchito mwayi osewerera pa khomo pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewero a mu mpikisano wa TNM omwe analiko lero mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati boma likuonetsetsa kuti anthu onse mdziko muno adzipereka maganizo awo ndi kugwira limodzi potukula dziko lino. Dr. Usi anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa anthu 75 a mpingo wa Living Word Evangelical omwe amaliza maphunziro awo aubusa ku Shalom Bible School mboma la Machinga. Zambiri mlipotiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anali ku Machinga ku mpingo wa Living Word Evangelical kumene anakhala nawo pamwambo opereka certificate kwa anthu omwe amaliza maphunziro awo a m'Baibulo komanso aubusa. Mmodzi mwa anthu amene alandira nawo certificate ndi amene anali wamkulu woyendetsa masewero a mpira wamiyendo awotanya milandu. Polankhula atamaliza kupereka masatifiketi, Dr. Usi anati boma la Chakwera ndodzipereka kuthana ndi mavuto omwe anthu akumana nawo. Iwo anati ndikoyenera kupereka madandaulo kwa anthu oyenera kusiyana ndi kupereka masamba mchezo. Iwo anati boma ndi wina aliyense ndipo omwe akulamulira ali ndi mphamvu yothandiza wina aliyense mamaka omwe akuvutika. Dr. Usi anati padali pano boma likuthandiza anthu omwe akuvutika ndi njala. Iwo antichikhulupirira kuti palibe amene afe pyolera ndi njala. Iye anayamikiranso president komanso yemwe anayambitsa mpingowu Prophet David Mbewe chifukwa chokhazikitsa maphunziro omwe asintha anthu kupyolera mu uzimu. Mawu awo Prophet Mbewe wayamikira boma chifukwa chothandiza anthu omwe avutika ndi ng'amba powapatsa chakudya m'madera osiyanasiyana. A Prophet Mbewe ayamikiranso Dr. Usi chifukwa chokhala nawo pamwambowu. Mpingowu ukondwera kuti watha zaka 10 chiukhazikitsireni. Utatha mwambowu, Dr. Michael Usi anayendera achikulire omwe okhala malo ozungulira midziyi ndi cholinga chotsimikizira kuti boma liwathandiza m'mavuto omwe akumana nawo. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani za ndale kuti zipewe mchitidwe osokoneza ntchito za bungwe loyendetsa zisankho la MEC zomwe ati zitha kuchepetsa chiwerengero cha anthu odzavota pa chisankho cha chaka chamawa. Wapampando wa bungweli a Robert Mkwezalamba anena izi atatulutsa chikalata chopempha anthu kuti akalembetse mukaundula wa voti m'madera omwe ntchitoyi ikuchitika. Tili ndi zambiri mlipotire. Chikalata chomwe asayinira ndi a Robert Mkwezalamba omwe ndi wapampando wa bungweli komanso a Desmond Mohango omwe ndi membala chapempha anthu onse oyenera kuti akalembetse mwaunyinji kuti akwaniritse ufulu wawo ovota chaka chamawa. Tikudziwa kuti Amalawi akumva zambiri kaya azipani akuyankhula zawo kuti kamuna sagwirizana ndi bungwe loyendetsa chisankho. Palinso anthu ena nthawi imene anatapita ku court kukapeza kuti zisankho ziyime. Timauza kuti asatengeke ndi zinthu zimenezi koma athamanga akalembesa. Akakalembesa chipepala chawo chili mthumba ndi aziyang'ana ano kuti kodi azipani akuti bwanji nankha wapita ku court akuti bwanji chifukwa ngati azisankho akadusa kudera kumene akulembesa sazabwerera konso mpaka na kukavota mchaka chamawa. Ndeti mapempha kuti asautaye mwayi umenewu akhale ndi chipepala cholembesera chozavotera chifukwa chipepala chimenecho nchimene chingapatse iyo umwini wa dziko lino pamene tikapanga zisankho mchaka chamawa. Mkwezalamba ati zomwe zipani ndi anthu ena anayesera zofuna kuyimitsa bungwe la MEC
mukalembera wa zisankho ndi zina mwa zomwe zingachotse chidwi mwa ena chokalembetsa. Kwa ife ndikuyamikira khoti ndi kugwirizana nalo chifukwa angakhale kuti azipani adapangisanso misonkhano kunena kuti zimene akupanga asagwiritse national ID, tiziuza mapassport, ma driver license ndi zina zotero zitidayankhulapo kunena kuti I think uku nkungofuna kusokoneza ndondomeko ya zisankho chifukwa malamulo ndomveka bwino unena kuti aliyense akhale ndi ID. Tidapempha azipaniwo kuti iwowo apange kuthekera kuti mamembala awo kapena anthu amene afuna akavotere aonetsetse kuti apempha kuti akalembese ku maofisi a NRB, National Registration Bureau. Ndiye chigamulo cha kukhoti chatsindikiza ndi kugwirizana ndi mfundo zathu zonena kuti iyayi aliyense maofisi a NRB alipo dziko lonse, anthu azikalembesa amene akulembesa ngati afuna kulembesa. Bungwe la MEC likuchita kalembera wa zisankho makonsolo 14 omwe ndi Chitipa, Karonga, mtawuni ya Karonga ndi Mzuzu mchigawo cha kumpoto, komanso Nkhotakota, Ntchisi, Salima ndi Dedza mchigawo cha pakati, komanso Balaka, Neno, Machinga, Phalombe, Mulanje ndi Chiradzulu chigawo cha kummwera. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Nduna ya zaulimi asamuka wale ati boma lipitirira kuthandiza malo azakafukufuku kwa zaulimi mcholinga choti azipeza njira zamakono zopititsira patsogolo ntchito zaulimi mdziko muno. Akawale anena izi atayendera malo azakafukufuku amakoka Agricultural Research Station komanso alimi a ng'ombe zamkaka omwe akupindula ndi bungwe la Agicom kwa mfumu Mlumbe mboma la Zomba. Zambiri mulipotiri ndi Blessings Kanache. Malo azakafukufuku amakoka Agricultural Research Station ku Zomba amachita kafukufuku wa mbewu ya thonje komanso kupanga mbewu mwa zina. Kuyambira pomwe malowa anawakhazikitsa athandiza popeza njira zamakono zopititsira ulimiwu patsogolo. Nduna ya zaulimi asamuka wale ayendera malowa pofuna kuona momwe zinthu zikuyendera. Mai Susan Chikagwa Malunga ndi mmodzi wa akuluakulu pamalo amakoka Agricultural Research Station. Nikweni timayang'ana mitundu kapena tine kuti ma varieties a cotton amene ali ndithu opirira kumatenda mwina dzuwa ndi zina zotero kuti ino alimi azitha kudzala mbewu zija mmalo osiyanasiyana. Zimatengeranso madera pa mbewu zija zimachita bwino madera osiyanasiyana kaya ndi otentha kaya ndi pa mid altitude kapena ndi madera osiyanasiyana. Nduna ya zaulimi asamuka wale ati boma likuonetsetsa kuti malo akafukufukuwa akuagwiritsa ntchito moyenera komanso kuwathandiza kuti atukule ulimi mdziko muno. Chaka chino alimi apatsidwa mpata otakhoza kulima thonje mosavuta chifukwa ndi programu imene tikuwathandiza alimi kuti akhoza kupeza zipangizo panopa nkudzalipira mtsogolo. Cholinga asakhale ndi chipsinjo pa nkhani ya ulimi wa thonje. Kupatula pamenepo takonzanso makina amene amatsuka thonje kulikonza kuti mbewu ikhoza kupezeka mtsogolo muno. Kupatula pamenepo tisini makampani amene abwera kubweretsanso mbewu ya thonje yotseka mtengo kuti alimi athu akhoza kukhala nayo yambiri yokwanira. Kuonjezera pamenepo makampaninso amba kubweranso kudzagula thonje lathu moti chaka chatha thonje lonse limene linalimidwa lagulidwa. Atayendera malowa ndunayi inayenderanso alimi omwe akupindula ndi ntchito ya ng'ombe zamkaka kuchokera ku Agicom ndi anamfumu Mulumbe ku Zomba. Wapa mpando wa gulu la Chikasa Maganga Milk Producers and Marketing Cooperative Limited a Michael Luemba athokoza boma kamba alimi anapeza ng'ombe zamkaka mderali. Komanso utaphunzitsidwa ulimi wamakono wa kusamalira ng'ombe zimene zamkaka zimenezi kuti kodi ng'ombe tingayisamale bwanji kuti tipase phindu lochuluka. Zonsezo Agicom atiphunzitsa ndipo ndife othokoza kwambiri kwa Agicom komanso kuboma kuti thandizo limene lafika muthawi yake pamene tinali kuvutika kusakasaka thandizo kugogoda madera ena ndi ena mabungwe ena ndi ena. Agicom ndamana atitola dzanja anatigwira dzanja ndikutisegulira mwayi umene lero tabwera kuzachitira. Mawu ake ndunayi inati cholinga cha boma ndikuthandiza alimi kuchita ulimi ngati bizinesi kuti apindule. Nduna wa zaulimi uli ndi ntchito yoonetsetsa kuti kuno ku Malawi anthu akhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira pa khomo zimene zithandizenso kuti tikakhala ndi ndalama zokwanira m'makomo mwathu chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Ndalama pafupifupi 600 billion kwacha zikuperekedwa kwa alimi amene ali ndi chidwi chothetsa njala kuno ku Malawi komanso kuonetsetsa kuti akhale ndi ndalama zokwanira pa nyumba pawo
komanso mdziko lino la Malawi. Lero tadzayendera gulu limodzi kuno kuzomba. Gulu limeneli linalandira ndalama kuchokera ku bungwe la Agcom. Iwowa amagwira ntchito ya ulimi yolima mbewu komanso kuweta ziweto. Agcom ni ntchito ya boma yomwe ikuthandiza alimi kupeza phindu pa ulimi monga bizinesi, powapatsa ziweto, zipangizo komanso kuwalumikizitsa ndi amabungwe komanso anthu ogula katundu. Blessings Kanache, MBC kuzomba. Ndipo boma layamikira kampani zolima tiyi ndi ochita malonda atiyi a mdziko muno kamba kuthandiza pa chitukuko cha chuma cha dziko lino komanso kutukula miyoyo ya amayi pa chuma. Nduna yona zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza imayankhula izi kusalima pa msonkhano wa chaka chino omwe bungwe la Tea Association of Malawi linachita ndi mabungwe osiyanasiyana omwe limagwira nawo ntchito. Arthur Chokoto wadza ndi zambiri mu nkhani mu ripoti ili. Chaka ndi chaka bungwe la Tea Association of Malawi Limited Tamil limachita msonkhano waukulu pomwe pamakhala mabungwe ndi makampani omwe bungwe limagwira nawo ntchito ndi cholinga chokambirana zokhudza kusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, kusamala chilengedwe komanso kuonesetsa kuti ana asamagwire ntchito m'maestate ati mwazina. Poyankhula pamene amatsekulira msonkhano wa chaka chino wa masiku awiri, nduna yona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha madera ndi zosamalira anthu, a Jean Sendeza ayamikira makampani ona za ulimi ndi malonda ati a mdziko muno kamba kuthandiza boma pothetsa mavuto omwe amalepheretsa kuti amayi ndi atsikana atukuke. Makamaka panopo pamene anapeza kuti inde tili nayo ndondomeko imeneyi koma pali zina zimene zikuoneka kuti panopa ndi nyengo ndiye kuti zikufunika zitayikidwamo, ndi chifukwa chake akonza msonkhano umenewu. Ndi ine ndine okondwa kwambiri kuti aganizira zimenezo chifukwa choti panopa tikamakamba za nyengo inasintha kwambiri, ndi zimenezo ndi zina zoti zikhalemo mu ndondomeko imeneyi kunena kuti zija zimabwera ngozi za dzidzidzi kachani zile zonse zija akayikamo menemu zotetezeraso azimayi amenewo ndiye kuti zitithandiza. Komanso sipokhapo ngati dziko ino mudziwa kuti a president a dziko lino la Malawi iwo mtima wawo ngofuna kuonetsetsa kuti azimayi akutukuka nawo ndiponso akutenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko, kotero kuti akamagwira. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Tea Association Atonda Chinangwa anati maestate ndi makampani omwe ndi mamembala a bungweli akwaniritsa kutsatira ndondomeko zomwe anakhazikitsa zolimbikitsa kutukula amayi ndi zinthu zina zomwe mabungwe ndi misikati yakunja kwa dziko lino amafuna, zomwe ndi zothandiza kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Ndi mukaona mafiga amaperekedwamo industry yathu imakhala ndi anthu 60,000 amene amalembedwa ntchito. Panopo kuti 35% amenewo ndi azimayi. Malo maestate ena ali ndi anthu ochulukirapo mwina opita 40 koma ngati pa industry tili pamenepo. Tikatenga alimi ang'onoang'ono amene ali over 23,000 opitirira 65% ndi azimayi. Kusenza kuti ngati industry ikusintha patsogolo pa nkhani zokhuzana ndi gender. Zikakhala ntchito yogwiritsidwa ntchito ana mu ntchito zoti zikuwaononga irawo. Kusenza kuti panopo ngati industry ntchito umenewo unatha, chimene pano tikupanga chonena kuti tiyesese usazayambireso. Komanso panopo tiyambanso kuyang'ana za chilengedwe. Chifukwa chokuti ulimi wati ndi ulimi nditu ndi ulimi umafunika madzi, umafunika ndi zina ndi nyengo imene ikusinthamo kuna ngati ife akuti tisangozilekerera koma titengepo gawo. Padakali pano mabungwe akunja kwa dziko lino omwe amathandiza ulimi ndi malonda ati mdziko muno a Solidaridad ndi Trust Africa ati makampani ndi mabungwe a ulimi ndi malonda ati mdziko muno apita patsogolo ndipo pali chisonyezo choti alimi ang'onoang'ono ati adzipindula ndi ulimiwu. A Beatrice Makwenda ndi mkulu wa Trust Africa. Timayang'ananso kwambiri kuti ubale umene ulipo pakati pa makampani akuti komanso ogwira ntchito kuti komanso alimi ang'onoang'ono amene ali ndi bungwe lawo kuti komanso ndi boma ndi anthu ena kuti ukuyenda bwanji. Ndiye kufika na pano tikuona kuti pachitika ndithu kusintha kwakukulu mukudziwa even ma newspaper amatha kumasindikiza kuti mwina kuti kuli mavuto ena ndi ena komano panopa kwambiri zinthu ngati zimene zokhudza mwina kugwiritsa ntchito ana achichepere komanso kuti mwina amayi osatenga nawo mbali kapena mwina kumakumana ndi nkhanza zosiyana-siyana. Zinthu ngati zimenezi zakhala ngati kuti zasintha kwambiri.
ulimi ndi malonda ati ndi wachiwiri kwa fodya ku gawo lobweretsa ndalama zakunja mdziko muno, ndipo makampani ndi maestate ati ndi achiwiri ku gawo lolemba ntchito anthu ochuluka mdziko muno kutsatira boma. Arthur Chokoto, MBC, Salima. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Towson Kamalata. Teni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mtundu wa Malawi kuti uthandize boma kutukula dziko lino. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani za ndale kuti zipewe mchitidwe osokoneza bungwe loyendetsa zisankho la MEC zomwe ati zitha kuchepetsa chiwerengero cha anthu odzavota pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kugwiritsa ntchito mwayi osewerera pa khomo pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewero a mu mpikisano wa TNM omwe analiko lero mu mzinda wa Lilongwe. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yati pakufunika mgwirizano ndi amabungwe komanso makampani pa ntchito yokweza maulendo a pandege mdziko muno. Malinga ndi Kamtukule, ntchito za maulendo a pandege zili nkuthekera kukweza chuma cha dziko lino. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo owunikira ntchito za maulendo a mlengalenga omwe unakonzedwa ndi kampani ya Nico Holdings. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule inatsindika kufunika kugwira ntchito limodzi ndi makampani komanso mabungwe omwe si aboma potukula ntchito za maulendo a mlengalenga ndi cholinga choti ntchito zokopa alendo m'dziko muno zikhale zodalirika. Akamtukule ati kuchepa kwa mabwalo a ndege komanso akatswiri omwe amagwira ntchito za mlengalenga ndi ena mwa mavuto omwe akhudza ntchito za maulendo a mlengalenga m'dziko muno. Ife chidwi chimene chinabwera nchonati makampani amene sali aboma akukhala ndi chidwi chonena kuti apange atenge chuma chawo ayike mu ndondomeko zimene zizi za kugula ndege kapena kuyendesa ntchito zimene zizi za mtengatenga ndi ndokoma. Kwa ife tikuona ngati kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali. Komano challenge imene ilipo ndionena kuti aboma kuti mupanga chani kunena kuti anthu amene ali makobiriwo azikhala ngati kuti akupeza mphamvu zonena kuti atenge ndalama zawo ayike mu aviation imene muchi. Mkulu wa kampani ya Nico Holdings Avizenge Kumwenda wati kampani yawo idzipereka polimbikitsa komanso kukweza ntchito za maulendo a mlengalenga ndi cholinga choti ntchitozi zipite patsogolo. Umango chikuchi kutakhala airport kumene kuchi kapena kunzuzu kutakhala airport ndikusimikizirani kuti titakhala ndi zinthu ngati zimenezo chitukuko mmalo amenewo ndi kumalawi kuno chikhoza kupita patsogolo kwambiri. Ndiye izizi sizosira munthu mmodzi, ifeyo ngati anthu a business komanso anthu aboma ndofuna kuti tigwirane manja. Ntchito za maulendo a mlengalenga ndi imodzi mwa nsanamira ya masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Nduna yona za madzi ndi ukhondo abidamiya ati maphunziro ndi njira imodzi yokwaniritsira masomphenya achitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. Amiya anena izi kudera la Chikwawa Mkombezi pomwe amagwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kutsegulira mdadada wa makalasi pa sukulu ya primary ya Gombwa Junior deralo. Charles Pensulo walemba ripoti. Mayi Abidamiya anatanganidwa kugwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mdera la Chikwawa Mkombezi
komwe iwowo amayimirira monga phungu wa deralo. Poyamba ndunayi inagawa chakudya kwa anthu achikulire okwana 400 ochokera mderali. Pamwambo ogawa zakudyazo zomwe ndikuphatikizapo ufa, soya pieces komanso mchere, amiya anati ndikofunika kuthandiza anthu achikulire posonyeza ulemu kwa iwowo. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo zinthuzo a Peter James azaka 64 omwenso ali ndi ulumali wosaona anati thandizolo labwera pa nthawi yake. Ine kwanza ndikuthokoza ndiyamika nyene iwo alibasa mani kuti asalekere pomwe pachifukwa njala sinathe ikupitirabe. Ndeno ifeyo anthu oti tili ndi ulumali wosaona tilinganga pambuyo pa Honorable Abidamia. Kenako ndunayi inatsegulira mdadada omwe aumanga pa sukulu ya primary ya Gombwa mderalo. Iwo anati maphunziro ndi nsanamira ya chitukuko choncho ndipofunika kuthandiza kwambiri pambali iyi. Zambiri zimene akupanga His Excellency Dr. Lazarus Makate Chakwera kuli ma ICT centers kuti ana at least azikhala ndi access ndi internet kuti azidziwa zimene zikuchitika kunja kuti aphunzire akhoza kupanga access chilichonse pa Google. Mawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyo Achikwasha Jemu anati mdadadawo womwe aumanga mwa makono uchepetsa vuto lakuchepa kwa malo ophunzirira pa sukuluyo zomwenso ati zikope chidwi cha ophunzira. Loko imene ithandizira kwambiri kumbali ya maphunziro chifukwa ana aphunzira mofatsa mwabwinonso kwambiri ndipo azikonda sukulu. Masiku ambuyo muzi mavuta kwambiri moti ana ambiri salali kubwera ku sukulu amapita kudimba. Mdadadawo womwe uli ndi makalasi awiri komanso ofesi ya mphunzitsi wamkulu aumanga ndi ndalama zokwana 46 miliyoni kwacha zochokera mthumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF. Sukuluyo yomwe anayitsegulira mchaka cha 2021 ili ndi ophunzira okwana 598 ndipo yayambira standard 1 kulekeza 6. Kuchokera kuno kuchikwawa ndine Charles Pensulo. Katswiri oyimba chamba cha reggae Burning Spear wasangalatsa anthu amene anabwera pa bwalo la zamasewero la Civil Stadium ku Lilongwe atayimba nyimbo zokwana 20 pa maola pafupifupi awiri. Kuimbaku kunalinso ngati njira imodzi yomaliza ulendo wake umene amautcha kuti One People, ndipo wayimba mowasangalatsa anthu ambiri okonda nyimbo za chamba cha reggae. Yamikani Makanga anali nawo pamwambo wa mayimbidwewu ndipo wadza ndi ripoti. Burning Spear anafika pa msanja pamene nthawi imakwana 10:30 usiku ndipo anamaliza kuimba 12:30 mmawa. Katswiriyu anayimba mosalekeza zomwe zinasangalatsa anthu ambiri omwe anabwera pamwambowu. Potengera zaka zake zakubadwa zomwe zili 79, Spear amayimba mwamphamvu ndi mochititsa kanso nyimbo zake zolalikira mgwirizano umodzi ndi mtendere. Mmodzi mwa akatswiri oyimba nyimbo za reggae kuno ku Malawi, Ahakse Momba, anaonetsa kukondwa ndi kubwera kwa Burning Spear. Ine ndili wokondwera kwambiri chifukwa chonena kuti Burning Spear ndi role model wanga. Ndiye nthawi zonse sindikayembekeza kunena kuti ndingayimbe stage imodzi ndi Burning Spear chifukwa kuyambira ndili wang'ono ndimamukonda kwambiri. Akati rasta ndi chikondi, ndiye Burning Spear ndi rasta. Pamene pachapa wangufuna kuonesa kunena kuti tikamati rasta sitimango yankula nde kupereka mphaso iche kwa president amawaonetsa kunena kuti ife marasta ndi anthu amene tili achikondi, because gita imene anapereka kwa president ndi gita imene amayikonda kwambiri. Kwa oyimba afe timakhala ndi chida china chake chimene umadziwa kuti ichichi nde ukatenga chida chimene choti umachikona kumpasa munthu umakhala waonesa chikondi chako chonse. Ndipo mulutsi wakale wa ku MBC yemwenso amalimbikitsa nyimbo za Burning Spear kudzera mu pologalamu yake ya Reggae Sunset pa MBC Radio komanso kanema, a Geoffrey Kazembe, wati anali wokondwa kufika pa mwambowu. Mwambowu usanachitike, Burning Spear anapereka mphatso ya gitala yomwe wakhala kugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali kwa mtsogoleri wa dziko lino, kuonetsa umodzi ndi mtendere. Umodzi ndi mtendere ndi uthenga omwe Spear amayimba mu nyimbo zake usikuwu. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kugwiritsa ntchito mwayi osewerera pa khomo pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United
posagoletsana chigoli china chilichonse. Ngakhale timu ya Silver inayesetsa kuchita chilichonse chotheka kuti ipeze chigoli, koma anyamata otchinga kumbuyo a Sivo sanaodzere zomwe zapangitsa kuti masewero olimbirana ufumu wa mu mzinda wa Lilongwe atha opanda chigoli chilichonse. Pomoloka akupereka chithunzithunzi cha nkhaniyi. Matimu a Silver Strikers ndi Silver Sporting Club afanana mphamvu pano pa Silver Stadium, zimene zikutanthauza kuti timu ya Silver Strikers yaonjezera sopano mapoint amene ikutsogola nawo pa mndandanda wa matimu a mTNM Super League ndi point imodzi. Imatsogola ndi mapoint okwanira 6, koma pakadali pano ndiye kuti ikutsogola ndi mapoint okwanira 7. Izi zikutanthauza kuti nkhondo idakalipo, kamba konena kuti ambiri anakambiratu kuti timu ya Silver ikanangopambana ndiye kuti ambiri akanayipasa ndithu mwayi wochuluka, koma izi zikuonesa kuti timu ya Nyasa Big Bullets komanso timu ya Mighty Mkulu Wanderers amene akubwera pambuyo nawonso ndithu adakali ndi mwayi. Pakutha pa zonse aphunzitsi onse awiri anali ndi mawu otayankhule. Honestly speaking, lelo sitinabwere sitinamenye palibepo chimene chinapanga chonena kuti tiwine. Very frustrating. Komabe tapeza point, mapoints amene tinali kale taonjezapo imodzi. We should be encouraged with that. Komano performance wise very frustrating, result disappointing. Because I know kuti anyamata amenya bwino kwambiri. I think amenya malinga ndi mmene tinagwirizana ku training. Because I know kuti suti timapanga zinthu maphuma komanso mipata tapanga grade mipata ambiri yoti inakatha kusintha result ya game, koma 0-0 takondwera ndi point imodzi. Zosatira za masewero ena, timu ya Karonga United yapeza chipambano pa Obre Dimba Stadium ndi timu ya Craig Sporting Club chigoli chimodzi chokera kwa Blessings Mwalilino. Kubalaka timu ya Bangwe All Stars yafanana mphamvu ndi timu ya Kamuzu Barracks 1-1, pamene Mafco ndi timu ya Bakasite. Mafco yachita kuchokera chimbuyo kuti ipeze chipambano popambana zigoli ziwiri ku chigoli chimodzi. Umu ndi mmene yathera sabata ya namba 26 mu TNM Super League. Paul Mlowoka, MBC, Silver Stadium. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mtundu wa Malawi kuti uthandize boma kutukula dziko lino. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani za ndale kuti zipewe mchitidwe osokoneza bungwe loyendetsa zisankho la MEC zomwe ati zitha kuchepetsa chiwerengero cha anthu odzavota pa chisankho cha chaka chamawa. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kugwiritsa ntchito mwayi osewerera pa khomo pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewero a mu mpikisano wa TNM omwe analiko lero mu mzinda wa Lilongwe. Munali ndine Blessings Chereuka komanso mzangayo Tauson Kamalata, mwakoma nonse.